adnefol, yr wyt ti'n oleini ac yn fywyd mewn byd o drallod. Dy rodau a chad i'r rhai sy'n glaf, dy nerth i'r rhai sy'n dioddef, dy dosturi i'r rhai sy'n galaru, a thewrder i'r rhai sy'n gweithio iachau a gwasanaethu eraill. Bendithia genedl y Cymru ag ysbryd bywhaol dy gariad, a chaniatáu ni dy dirgaredd, a ddatgyddwyd ym mherson Crist y Fab. Amen.